Касимовский заповеднике болх бу тхо. Тахан паьлинге даьхкад тхо, е мусор собрать де аьнна. Укхаза дий хьона, хӀанз е бӀаргагур йоацаш, тӀехьашка дукха мусор собрать даьд оаха. ТӀаккха боккъала дукхагӀа йолаш йола мусор, дукхагӀа йолаш йола мусор вайна хьарам Дала даьча кӀаргаш шу шаьш юкъе мел йолаш йола хӀама. Боккъала нагахьа санна укхаза ца ховш волча, ца ховш дагадеха, укхаза воагӀаш волаш волча саго ший хӀама чу а елле, из дӀайихьача чӀоагӀа дехар дар тхо укхаза ухаш болча нахага е болх бе аьнна. Боккъала дий хьона, вай цӀена ца йича, вай дай баьха, вай дай дай баьха, вай гӀалгӀай меттигаш. Боккъала чӀоагӀа дехар дар дий хьона, е моттигаш бехк ма е. Дала ма йоахий, Дала ма йоахий, вайга дий хьона, цӀено лелае. Из цӀено хилча дика яр, хӀанз чу Ӏохьажача, хьажал, е мел йолаш йола хӀама, укх мел йолаш йола хӀама дукхагӀа яраш, кӀаргаш шу шаьш яраш. Боккъала чӀоагӀа дехар дар, е болх ма лелабе. ЦӀена хилийта, вай дай баьха моттиг ма яр аьнна. ХӀанз дукха болхлой ба укхаза, дукха къахьийгад укхаза хӀанз, тха мел волаш вола болхло укхаза хьалвена ва тахан. Боккъала дехар дар чӀоагӀа, е болх лелабу оаха, хӀара бетта а дале, шин кӀира цкъа дале, хьал а даьхке, е моттигаш цӀена ю оаха. Тахан паьлинге да тхо, аз ма аллара. Боккъала хьожаш хила шу, оаха тхоашта могар дергда, Дала барт тоаболба вай. Даьла раьза хилва, баркал хилва.